warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wahid Kurniawan. Saya sebagai helper mekanik pemeliharaan mesin 1. Pada kesempatan kali ini, saya akan menampilkan sebuah video dokumentasi pekerjaan preventive maintenance vacuum pump unit 2. Dan di sini saya sudah ada job card dan permit yang sudah di-approve oleh atasan K3 dan operator. Ini job card dan ini permitnya. Kemudian sebelum melakukan pekerjaan, jangan lupa memakai APD seperti helm, dan di sini sudah saya siapkan kunci Inggris, grease gun, CRC, termogan, sikat kawat, dan majun. Kemudian sekarang lakukan pekerjaan sesuai dengan job card.
dokumentasi pekerjaan preventif maintenance Pakumpa punya 2. Semoga bermanfaat. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum.